Hola, Namaste. Hoy quiero hacerte una invitación para que practiquemos yoga en familia. Recuerda que necesitas para esto una mantita o una colchoneta o una superficie donde puedas practicar y puedas sentirte cómodo. Recuerda preparar el espacio y recuerda acompañar durante toda la práctica al niño o niña para que así sea un espacio de encuentro y de juego. Luego de cada postura o de cada canto o respiración que hagamos en esta sesión, van a ir las indicaciones para realizarlo entre adulto y niño, o sea, en pareja, o también pueden participar más personas. Sigue esas indicaciones y así vas a poder realizar la clase de yoga en familia. Nuestro cuento de hoy se llama El sol despertando a los seres del bosque. El sol es el primero que despierta cada mañana y se despierta así, hecho bolita con su cabeza apoyada del suelo. Comienza a despertarse estirando los rayitos. Estirando sus rayitos, prepara su cuerpo y comienza a despertarlo, dando golpecitos suaves a sus piernas de sol, dando golpecitos en su guatita, despertando su corazón, despertando un brazo, despertando el otro brazo. Estaba listo para mover sus hombros ahora. Subía los hombros respirando por la nariz y bajaba los hombros respirando por la nariz, moviendo sus hombros. Última vez. Luego movía su cabeza, girando hacia un lado 3 veces, respirando por la nariz. Y luego cambiaba hacia el lado contrario 3 veces también, preparándose con una mente relajada. Ahora el sol estaba preparado para cantar su canción. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. ¿Cómo hacerlo en pareja? Ahora el sol se preparó para ir a despertar a todos los seres del bosque. Mientras caminaba, el sol cantaba su canción. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. La primera en despertar fue la montaña. Para armar la postura de montaña en yoga, estiramos las rodillas y elevamos las caderas al cielo. Estiramos los brazos y abrimos el pecho. Respira por tu nariz. Si estás con un adulto, colócate a su lado firme como una montaña, así como mostramos en esta imagen. Mantente con tus piernas estiradas. La montaña, cuando vio que el sol vino a despertarla, bajó lentamente y se preparó para saludarlo y así comenzar el día. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. Om Shanti, Om
Shanti, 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 Om. Después de despertar la montaña, el sol siguió su camino cantando alegremente. El siguiente animal en despertar fue la rana. Cuando el sol llegó, la rana estaba dormida. La postura de rana en yoga la hacemos de esta manera: rodillas separadas y palmas juntas, ojos cerrados como la ranita dormida. Si estás con un adulto, colóquese frente a frente en la postura, respirando profundamente. Cuando la rana se dio cuenta que el sol había llegado, rápidamente se preparó para saludarlo y cantar junto a él su alegre canción. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. Luego el sol siguió su camino. El último animal en despertar es la serpiente. Cuando llegó el sol, estaba muy dormida. Para hacer la postura de la serpiente en yoga, nos acostamos sobre el suelo. Apoyamos las manos y elevamos el torso. Mantenemos los pies juntos y abrimos el pecho, respirando por la nariz. Si estás con un adulto, colócate a su lado y realicen ambos la postura. Recuerden respirar por su nariz. Cuando la serpiente se dio cuenta que el señor Sol había llegado, se preparó rápidamente para saludarlo y cantar su canción. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. Om Shanti, Om Shanti, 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 Om. El sol estaba feliz de cumplir su misión. Después de ese largo viaje, el sol se sentía cansado, así que regresó a su casa para tomar una siestecita. Se acostó sobre su espalda para descansar, relajando todo su cuerpo, sintiéndose suavecito, soltando todas las tensiones. Si estás en pareja, tómale la mano al adulto y relájense juntos. Para volver de la relajación, estira tus brazos hacia atrás, estira tu cuerpo. Abraza tus piernas y dale un besito a tus rodillas. Y ahora balanceate hacia atrás y hacia adelante 3 veces. Estamos listos. Espero que hayas disfrutado de este espacio para practicar yoga, sea tú solito o solita en casa o junto con mamá, papá, hermanos, hermanas o algún adulto que quiera acompañarte en este juego y en esta práctica. Nos vemos en otro momento, en otra clase. Namaste. Y recuerda, quédate en casa, lávate las manos y mantente sonriendo.